Program-nan bate bilaka. Iarang. Iarang muscle bang·giparang. Mosa. Ripengrang, nibo da·o chinga Nawaldariona re·baa mande saksa. Ia nibo. Ia angaha. Mai dakenmo. Nibo. Oke, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ian gitalgipa vlog-na, A·chik Saksa Official channel-ona. Na·simang nienga A·chik Saksa Official channel-ko, angni bimungan real name-de Joseph Sit Samkong Marak mo. Ripengrang, da·alde chinga Nawaldariona bilongen ding·ani gimin re·baa. Nawaldario chinga da·alde hauna gita re·baa ripengrang. Da·on ia Nawaldari sokjokma finally. Ese mesokgen da·on. Ia ripengrang donga, ripengrang sakmoa. Sakdok. Sakdok chinga ripengrang. Mo. Oh, mande bang·a. Gipin salo maiba. Ian guys, ma·ang. Kaise ho? So guys, rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Ciao. Nawaldario. Hi. Hi, hi. Hi, hi. Hi, hi. Rimchaksoa na·simang sakantiko nisoenggipa sakantinan. Most welcome. Most welcome. Oh, ripengrang nibo indakpile ringa cha·an indakpile ga·suenga ne. Maiko agangen. Garo Hills-ode indi dakeman ong·setenga, ringa cha·a botol dokpria mai daka dakeman. Uchibakta hao tokengjok. Ia hao tokenga uchibak. Sorry, uchi kosakchi re·gen. Ripengrang dimna, bilongen an·ching Garo Hills-de bilongen biaprangba nitobea, rotobea mo. Rotoni biapon an·ching ro·gipa, cha·gipa, rongtogipa, haogipa bosturangon an·chingde biaprangon mo. Dakpile sera bera, maiko agangen botolrangko dokprienga, botolrangkosa chirango galonenga mo. Uade an·tangtangan rogen, an·tangtangan ia chirango haogen mo. Unode sawa sadika cha·gen, sawa chakna man·gen mo ripengrang. An·tangtangan man·aigen, unigimin simsakna nanga mo, ringgipa cha·giparangba. Ringgipa cha·gipa ong·genchimoba na·a ringoba botolrangko dokprie cha·china mo. Mai dokprie ong·ode bilongen namja an·chingnan mo. Haogiparangde bilongen matgenok. Unigimin ringgipa cha·giparangna gita mo uiatenga. Ringoba cha·oba an·ching botolrangko ia chiringrango dokprie jachina mo. Ringoba nan side-rango donchina botolrangko. Dokprigijaba ringna man·aiba mo an·chingde. Oh, rong·brakrasa ro·ong. Kosakchina doenga. Ia. Oh, isi oksa dogen. Kosakcha ogen. Iano chi namja chi. Acha, nang·ko anga mingsa interview ra·na sikenga. Indakemina ia biapko mai mingachim? Oh, ia biapkon Nawaldari ine agana. Iaba A·chik a·songo mingsa mingsinggipa biap ong·a. Nibo bilongen a·brirangba nitoa aro burungrangba bewalde dal·kuenga aro matburingrangba ino bang·kuenga. Indiba mingsa, iano namen dukni ong·aha, mainanoba an·ching A·chik ripengrang bang·batan iano robaenga aro churangko ra·bae ringenga aro botol dakpile serabe dakenga mo. Unigimin ka·sara ripengrang an·ching indake dakjana. An·ching ringgenchim cha·genchim ong·oba an·ching an·tangtangni ringgimin botolrangko an·ching ra·ange galram biaprango galode nambagen. Nibo dakpile botolrang sera bera chiring gimikan ong·aiaha. Iarang an·chingnan namja mo. Unigimin an·ching mikkangchina iako name ripingangna an·ching dakba sera bera bosturangko iano sera bera dakjachina sakanti ripengrangko mol·molata mo. Mitela gimikkon. De, mitela nang·koba. Oho, ripengrang, da·o chinga sokna am·engjok, chingni maiba chi tai·taigipao chinga augen, ripengrang, mo. Au, ding·anan maiko agangen, suru buru mande obosta dongjajok, suru buru. Ekdom gungstok mukstok dakengaha mandean. Wah. Wow. Wah. Longen rong·patal dakgipa rasa ro·ong dal·a dal·a ripengrang. Ia iko kosako ebjokta, dada. Ia kosako ebo, pi ong·bata. Ikon ebo kosako pi ong·bataro rama. Finally. Tai·taigipa chirangona sokba chinga. Wow. Ya, ya, ya. Bhai sahab. Check ka·bo, check. Mairokom. Ripengrang mairokom biap, biap tip top. Ekdom. Do·de wari ine agana. Da·o kosaknikode na·waldari ine agana. Ripengrang, da·o chingni dobagipakode na·waldari ine aganana. Uchi ka·manikode do·de warimo. Do·de wari ine aganana. Na·simang chi ka·mana knama knajaengenma ma·sijamo. Na·simang comment ka·bo. Sokbajok. Chi ka·sona. Indiba biaprang chetajane, chu botolrara, plastikrara bilongen. Uare Garo Hillsnide indakgiparang gimikan. Bera bera dakgipade. Chi taitaigipa. Miksuatjok teng·ana. Ibaren miksuatchengajok angni ripengrang. Angko manderang aganengamo, kniko maini gimin dakenga ine. Moina adani kni sera bera dakani giminsan dakenga ripengrang. Ia style ong·jamo ripengrang. Na·simang agan chanchingen styleni gimin dakenga. Style ong·ja ripengrang. Anga knini giminsa tarienga. Ia gangma nenga ripengrang. Gangma maikin nabajok ge·sa. Au, kal·dikenga dakpe. Style ong·jane ripengrang. Saksana comment ka·ata na·ara knikora maini gimin pangnan dike daksimaia inemna. Angade stylena dakja, anga an·tangni knikon dike pangnan editmo dakrongaiamo. Dakman·aiamo, gimik dakon. Aro kni mikkangoni ibani gimin anga dike dakemna vlog ka·rongamo. Ini gimin ripengrang na·simang chanchinabe style daksimaia ingipa. Style ong·jade ripengrang habitsamo an·tangni. Anga ka·gen jotton ka·genmo. Ia style ong·ai nokmo. Stylede dakman·chaja an·tangde. Wah. Woohoo! Hi guys, mole mole. Da·o haogen. Na chokoni haogen? Oe, oe. Haide chokorang jok. Imo da·o, chinga bosturang dongkuja. Oh, acha, acha, acha. Ia biko da challenge ka·man·chajok. Na·tok rimie on·na man·jaode fine. Oh. Fine, na·waldari nigo. Ino audi man. Ha? Na·sajokedemo, na·waldari bajokna. Ha. Hai, hai. Hai, oh, hai, kosakchi doaigen an·chingde. Hai. Oh, atchuba batchani bajok baganchinikon. Ian noani reng. Ripengrang, na·simangna skangni anga chengoni noani rengko mesokatna gita sikamo. Aiwa noani reng. Aiwa. Mesokatna gita sikna. Aiwa noani reng. Hai, asna mesokatgen anga. Hai. Ino ambi nagani tusiana sitikon dakaijo. Oe, ian na. Ian, ian. Oe, ambi nagan. Berangko nibo ia tusiani. Ia, ia, di tusiani. Ambi nagani tusiani. Ia, atchu noani ring gital. Oe, hai, action dakba noani ringko. Andi rim dong. Ha, abi angna. Ha. Ia guysmang donga, guysmang sakgni mikkangchi aro ua sakgni. Uchi sakgni iangjok. Wai, wai, wai. Cha da·ode haogenokmo finally. Haogenok teng·aha ia teng·a, teng·a. Teng·asai. Oh, iarang haoengjok. Sukonga bilongen. Sukonga. Oh, tip top, na·waldari. Tip top. Awa. Chiba teng·a ia. Chiba teng·a de. Wai, saksa. Oh. Guysmang. Oh, guysmang. Ya. Anga mande sia gita bengbogen da·o. De, mande sia gita bengbogen. Murise. Hi, once more, hi, once more, ne, once more. Hi, once more, de, hi. Badigi? Da·o daka gita. Name aganbo na. Mande siak dakia. Acha de. De. Digi aganbo video. De. De, de, de. Ripengrang nibo da·o chinga Nawaldariona re·baa mande saksa. Ia nibo. Ia angaha. Mai daken mo. Nibo mande saksa nikaijok. उल्लू बनाया, उल्लू बनाया। उल्लू बनाया। उल्लू बनाया, उल्लू बनाया। Hayau. Jok, ripengrang, hao tokenga da·ode, anga sanjok, haonade angade cholok kuja, cholok ki augen ane, mobile-ko simna sikenchim, mobile de, angni mobile de waterproof, ma waterproof mani mamung de wa. Chi sokangjok, kerangde, aba augenok. Nini nikjok da·ode ne. Nika mo? Kosto wachi juje bangsa. Wachi juje bangsa. Yang huna mi kablai ino dongaina. Ano? Ino, ino. Ino. Kali kan ne. Singbo, singbo ang kuja. Ede. Ede. One, two, three. Nika. Dale nika, nika. Ripengrang chi jruja mina. Neng·a tangde. Chi jru rokja mina neng·a ripengrang. Woohoo! Chi kan·dikarango chede awenga. Chi chu·gijarango. Wai sakse engjok. Hai, spread ringgenok an·chingde. Hai. Woohoo! Ai. Bangni uchisa jok. Jare, ino ha. Spread ringgenok, bisona don. Bisona dontogija. Right dongo. Longen chi juna raka. Neng·a neng·ja. Neng·a neng·ja. Bo photo niaibo. Oh, bo photo niaibo. Knaja, knaja, na·songni okamakode chende. Uchi sajokne bisong sakgittamde, chingo galimna ichisa auna re·angska. Sade ino sakgittam. Chinga jruna uchide bil man·jajok. Chetangaharo, jruangnan chinga. Baitaba bilsi ong·jokkon chi jrugijan, iani a·sel neng·aijokro, jakpide man·jajok. Ane man·a. Ide man·kuengakon. Rongja, au rongja chinga. Ane man·a. Ide man·kuengana. Angade man·jajok ine. Man·ja. Da·o phone gnang na·songna chi jrui mesoken. Guys, mang. Oi. Andi dakna be. Ai, ai, single phone. Ai, chala. Ayo. Oh, julu bai de. Shining. Neng·a ripengrang. Ya. Neng·a. Ia sing·jok. Ya. Ia, ino sokbajok. Ya, ya, ya. Angade neng·jok dakplen. Neng·jok. Ni. Hai, ka·enga ba video ka·enga. Oh. Aro ia, angko dakpil chi dipongate donba nachurango ekdom napjok. Kalak. Woohoo! Ya, chi dal·sea maiba angin. Ya, rongbrak. Hai, photo. Hai, photo. Hai. Duduk. Hai, tunggu, hai. Hai, ready? Hai, ready? One, two, three. Hai, da dingtang dake. Buringni manderang, ia bilaka batgipa ian. A·chik jatoni ian bilaka batgipa ma, ong·a? Toganan batibe bilaka. Iarang, iarang masil bang·giparang. Mosa silbatgipa ben, ben dal·batgipa ong·a. Ben, mi bang·e cha·gipa ian ong·a. Ia, ga·su bata mosa, ia, ga·su. Nama bilong, bilong nama. Ia, ia. Ia, ia, ia. Joking, joking. Chinga bilongin excited ong·a. Iaro maiba na·wal dariona re·baimina hawani gimin. Bilongin chinga. Chinga indakgipa salko chinga bamkulba gualjawane. Nirpe ako gualjawajo. Mongjeng kuchok. Mongjeng kuchok mana bikon. Ya, dikti kuchok. Dikti kuchok mana bikon. Bimang. Ya, gade gadunan mongjeng jok. Ngadan. Bilongin chuak manchane a·bride ia nibo ia. Oh, a·bri nibo niksokja. Ia a·bri chuaka. Irang ro·a gria rasken. Ia ro·ong dal·a ripengrang ne. Nikgipan pakma ia na·wal darikode ne. Indiba ia nikgijagiparangna nisokenga. Bap re bap. Bilongen an·senga. Easter Monday-na batin bilongen an·senga. Easter Monday-de maming an·senganigipa do. Kali jinma ong·ani gimin sane. Kusi ong·na haona man·ja. Gipin salorang man·aia. Hai, signing de, hai de. Hai, yang bujok. Wah, jomget. Chinga de matchotjok, hawa de. Da·o cha·ani cha·enga chinga, dangi. Ia chingni cha·ani ra·bapako. Party da·o de. Wah. Da·o de party. Uko cha·ringe chinga da·o igenok. Filter indakpile agreba. Ian dustbin. Dustbin gital. Chinga da·o chingni cha·ani da·isu ra·bakpako galatgen. Chingade ra·bana uchiko ra·baisa. Inibo. Ra·bai monasa chingade galenga. Skatang uchi galbaja chingade. Mitelaina songbene ra·banina. De, namaste. Bye, bye. Jemangan ringenga cha·enga, ia iri dustbin-o galbone, ripeng ka·sapae, na·simangko mol·molna gita ska, na·simang sakantikon, ne. Da·ode chinga nokchini genok. Ian chingni bike. Nokchini genok chinga da·ode. Nokchini genok da·o chinga. Da·o nokchini genok. Ia, da·o bia salikgen. Biko salitenga da·o danga. Ian ripengrang da·o chinga nokchini genok mo. Nokchini genok nimna na·simang sakantikon mitela video-ko chakchike nianina. Gital mande ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e donangbo aro like ka·e donangbo mo ripengrang. A·chik ska, a·chik ska ong·namo dakchakbo ripengrang mo. Da·o chinga nokchini genok nimna next video-ko nisuna gita man·gen. Diba next video-ko nisuna gita pilakko mitela. Hi guys, nang bye bye. Bye bye. Thank you for everyone. Bye bye. Bye.